Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Ва саллаллахӀу ва саллам Ӏала набийина Мухьаммад. Амма баӀд. Вай бусурба динехьа лулахочун хьакъ муха ду? ТӀаккха и лулахо мила а ву, муха хуьлуш ву и лулахо? Имам Бухариса Адабал Муфрад олуш жайнан чохь дуьйцу. Пайхамаро аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Лайсал муъмину аллази яшбаӀу ва джаруху джаиӀун». Ша вузуш верг шен лулахо меца а вуьтуш, и бусурба вац боху пайхамаро. То есть кхоччуш бусурба дин лелош вац иза. Кхоччуш бусурба стаг вац иза. Ша вузуш ву иза, делахь цу хан чохь цуьнан лулахо меца ву. Амма кхузахь лууш дерг хӀун ду? Хьоьгахь жимма таро ю, хьан лулахо гӀийла валуш ву. ТӀаккха цуьнан хьашт ахь кхочуш дош доцуш, и дӀатесина ахь витар, вита везаш ца хилар, цуьнан гӀуллакхе хьо хьоша хилар, иза ду кхуза лууш дерг, дика хууш верг АллахӀ ву. ТӀаккха лулахо мила хуьлуш ву дуьйцу? Хьасан ал-Басрис аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: «أربعين دارا أمامه». 40 цӀено хьуна хьалха дерг, и лулахо юкъавоьдуш ву. Масалан, хьуна хьалха дӀаду и цӀенош, 40 цӀено тӀекхаччалц верг и хьан лулахо хуьлуш ву аьлла цо. «وأربعين خلفه وأربعين عن يمينه وأربعين عن يساره». Иштта хьуна аьтту агӀор, аьрру агӀор, хьуна тӀехьа, хьуна хьалха 40 цӀено дӀадерш уьш хьан лулахо юкъабогӀуш бу аьлла цо. ТӀаккха Ӏайшатас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Ша хеттара боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن لي جارين». ХӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ лулахо ву шай. «فإلى أيهما أهدي؟» Цу шинна сагӀина хӀума луш хьана, я совгӀат луш хьана, муьлханиг хьалхаваккха ша аьлла, хаьттинарг цо пайхамаре. قال, пайхамаро аьлла: «إلى أقربهما منك بابا». Хьайна уггар герга верг хьалхаваккха, хьайн неӀана уггар уллехь верг хьалхаваккха аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть хьайн лулахо уллерг вита а витина, цунна дехьарчунна лур яц ахь совгӀатана хӀума луш. Первый кхунна а елла, цул тӀаьхьа цунна лур ю, хӀунда аьлча кхунна окхунна уллош тӀаьхьа а ваьлла, кхунна гайта а гайташ, дехьа воьдур вац хьо. Иштта вай динехь. Хьайн уллера верг хьалха а воккхуш, цул тӀаьхьа цунна вукхунна луш, иштта вай аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдуллах ибн Ӏумаро дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Ӏумар бин Хаттабе кӀант ву иза. «لقد أتى علينا زمان», цхьа хан еанера тхуна тӀе аьлла цо. «وما أحد أحق بديناره ودرهمه من أخيه المسلم». Амма тхоьгахь долу динар, дирхам а тхан буйнахь долу. Тхуьлла а, чулла а чӀогӀа хьакъ долуш ма бара бусурба нах цаьрга аьлла цо. То есть хьоьгахь ду иза, амма хьоьгара хьаэца а, лело а йиш йолуш бусурба стаг хилла-кх. Кхул хьакъ долуш хилла-кх. Хьоьга хьадоллуш хьан хьоьлла а, чулла чӀогӀа хьакъ цуьнгахь хилла-кх цунна. То есть доккхул чӀогӀа гергал хилла уьш вовшах. Оккхул чӀогӀа лелуш хилла цара гергало, вежаралла. ثم الآن аьлла цо, амма хӀинца аьлла: «الدينار والدرهم أحب إلى أحدنا من أخيه المسلم». ХӀинца динара а, дирхама а хьоме дукха дезаш ма ду вайна бусурба вошалла аьлла цо. «سمعت النبي صلى الله عليه وسلم», цул тӀаьхьа аьлла Ибн Ӏумаро, хаза ма хезира шена пайхамаро олуш аьлла, «يقول: كم من جار متعلق بجاره». Муьлхха лулахо валур ма ву къематдийнахь, يوم القيامة, يقول, эр ду цо: «يا رب, хӀай сан Дела, هذا أغلق بابه دوني». Ша цхьа хьашт эца кхунна тӀе вахча, кхо шена хьалха неӀ дӀакъевлира хьуна аьлла. «فمنع معروفه», ша дехнарг ца делира цо шена аьлла. Иза къематдийнахь хьавалур ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лулахо, тахана хьуна хьан лулахо хьоьга хьашт долуш веача, ахь цунна хьалха неӀ дӀакъевлира, цунна хьашт кхочуш ца дича, къематдийнахь хьавалийна хьуна хьалха эр долуш ду цо, хӀай сан Дела аьлла. Кхо неӀ дӀакъевлира хьуна суна хьалха аьлла. Кхо сан хьашт кхочуш ца дира хьуна аьлла, цо тӀекхайкхор долуш ду хьуна аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما زال جبريل يوصيني بالجار». Жабраил малик дӀадолуш ма дацара шена тӀе мел догӀу, лулахоца дика хилалахь, лулахоца весеташ деш, лулахо, лулахо бохуш. «حتى ظننت أنه ليورثه». ТӀаьххьара меттара шена аьлла пайхамаро, и велча, цунна ирс эцур ду тӀаьхьа ша аьлла. Ирс хьаьнгара эцуш ду? Гергара стагера эцуш ду. Гергара стаг дӀаваьлча, да дӀаваьлча, цунна доьзална доьдуш ду ирс, наследство ю-кх иза. ТӀаккха пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, и Жабраил малайко, Ӏалайхиссалам, дукха и лулахо вуьйцуша, тӀаьххьара и шена дагадеара аьлла. И велча цунна ирс эца деза тӀаьхьа ша, оккхул чӀогӀа ду вай динехьа лулахочун хьакъ.